Udah capek digoyangin, gak jadi-jadi. Ini lagunya sayang, jadi-jadi ini lagunya. Saya menyanyi Delio, mana kawannya? Diloyangin, capek-capek diomelin. Maka boleh yang punya beruga, Abi Pekan. Penonton, aku mohon maaf, suaraku agar rada seksi. Maklum aku baru putus cinta, banyak menangis jadi serak-serak basah. Koko Alek yang punya Seradita 04. Bajang-bajang bertali sutra, sayang disayang, bahkan lan lupa baunya sakit. Bos ayo. Kue pepek diloyangin, udah lopek ditinggalin. Bos Ayung ada, Bos Ayung. Kan aku pandang kerlip bintang nan jauh di sana. Sayangku dengar melodi cinta yang menggema. Detak jantungku seakan ikut irama. Kalau ku dengar alunan kopi dangdut. Tiup saling berbeda. Sayang disayang, masih ditiup berbata-bata. Kue pepe diloyangin, tidur miring rasa di samping sayang. Tidurlah miring rasa di samping. Bayang-bayang si bumata. Baik. Selamat datang buat para pemeran-pemeran yang akan nanti menghibur kita semua, para musisi maupun para pemain dari Lenong Betawi Dewi Sinta. Sudah pada hadir, yang telak pinggang we bang duduk. Iya, kita disangka poci gitu telak pinggang we bang. Oke dah, emang bangkunya atuh bang buat abang dong, yang lainnya duduk we di bawah. Oke dah, baik. Yang punya lagu Kue Pepe Diloyangin sudah kita mainkan. Semoga terhibur dan berbahagia. Dari sebuah perkataan yang namanya hutang uang dibayar hutang uang dibayar uang. Iya, tentunya hutang perkataan dibayar perkataan. Suatu nanti suatu saat ulang tahun mama tercinta sehat. Ia ke usia ke-71 tahun, keluarga besar Papio Yusli Aming akan mengadakan sebuah acara pesta yang diawali dengan lagu-lagu Betawi. Dan nantinya malamnya ada lenong. Malam hari ini semua itu sudah terlaksana. Betul Bang Kubil? Alhamdulillah. Biar Pak RW, Pak RT Aming, Yo Yusli Aming, iya biar tentunya pestanya selalu mendapatkan restu barokah ridho dari Tuhan Yang Maha Esa. Pestanya sukses, rezekinya banyak, orangnya sehat. Yang sedang berulang tahun buat Mami Ai yang ke-71 tahun, panjang umur, semoga selalu diberikan sehat oleh Tuhan Yang Maha Esa. Dan tak lupa, iya, pergantian tahun dari 2023 sekarang 2024 untuk Anda semua selamat tahun baru. Baik, kita berangkat ke Rama. Betawi tempo dulu masih Setambul, Yoyo, Jengki. Tambul, Yoyo, Jengki. Abi Yoyo naik, Abi Yoyo. Kododi, ada Kododi kan? Ko Ayung. Abi Subur, Yoyo suruh naik, Abos Yoyo naik bos, nyanyi bos. Ong Aping, Ong Aping tarik nih belah sini nih, Abi Aping. Yang dari Legok, Abi Aping. Ribu-ribu Bang Kubil anak panjangan. Burung di sawah makannya padi. Iya ribu-ribu kode yoyo anak panjangan sayang. Kalau burung di sawah koyoyo memakan padi. 10.000 kode undang dilarang jangan. 10.000 dilarang jangan undang. Kalau ada jodoh pasti menjadi. Yoyo, Yoyo. 1000 kali koyoyo dilarang jangan kompak sayang. Cobain dari Kota Bumi Tangerang, pasukan Dewi Sinta. Kalau ada jodoh kompak pasti menjadi. 10.000 koyoyo koyoyo dilarang jangan. Kocangwan. Abi Ukeng makasih bingkisannya. Koyoyo. Ayo, ayo naik. Mendingan Naik, naik. keluar juga nggak apa-apa kali. Iya, iya. Daripada di sini gerah kita. Ayo, Tio Siok Cuan. Iya. Kocan. Ya Kocan. Ayo bos, ayo. Kompang mana kompang? Ayo, Papi Lim Yun Kim kompang sini. Nggak apa-apa di depan. Ko Sun Hao. Oh ada Papi Ong Sun Hao. Ada. Ada. Ong Sun Hao yang punya Suradita. Herbak, Herbak. Iya. Iya. Koing. Iya. 1000 kali koyoyo. Abi Ong Sun Tiao, Ong Oe Sun Tiao. bilang dilarang-larang jangan koyoyo. Kalau ada jodoh kompang. Biruang ada gajah biruang. Thank you. Kayak binatang tamu kita. Bintang tamu. Biruang mati ditanduk kambing. Kompang. Ini orang BSD pada kemana Kompang? Tonglai, kemana Tonglai? Saya cari seputar alam Goaping, baru ketemu Kompang ini orangnya. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kursi di gambar wayang. Siapa bilang gaya yang tidak disayang? Siapa bilang tidak Tonglai, mana Tonglai? Siapa bilang aku sayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang malam kopi terbayang-bayang. Kompang. Katanya ada orang Pondok Aren. Pondok Aren. Konjang. Buset, dari Pondok Aren naik yuk. Siapa bilang kau aping tidak disayang? Disayang, disayang Kompang. Kalau siang malam kayak terbayang-bayang. Iya, rumah kecil kode Tonglai tiangnya bambu. Kalau rumah yang besar memang pagarnya papan. Iya, rumah kecil kok aming koasan tiangnya bambu. Kalau rumah yang besar koing bilang pagarnya jarang. Iya, masih kecil memang timbangmu ibu. Iya, kalau sudah besar memang di pangku orang. Masih kecil kok sudah di pangku ibu. Kosun Hao, Alek Suradita. Bukan Alek Legok, bukan. Kosun Hao. Masih kecil Kosun Hao. Saya bilang di pangku-pangku ibu Kosun Hao. Ko Dedi, yang punya pondok jagung, Ko Dedi mana nih? Tonglai. Kenapa kalau sudah besar Kotonglai? Kotonglai yang punya BSD di pangku orang. Dilepas jangan dikenang koale, sudah menjadi si orang lain. Selamat malam buat Papi Ciam Unjang. Bol, tambah dua bol. Ya, oke. Okay. Buat Papi Ciam Unjang, juga ada Papi Tio Peng An dari Pondok Aren. Ya, buat tentunya di sana ya Ong Sun Tiao, Abi Ong Sun Hao, Alek. Ya, juga terima kasih salam bergabung. Ya, ayo. Oh. Ya, oh. Kita ke Stambul 2. Habis Stambul 2 ada Cente Manis. Baru kita menuju ke lagu remaja ke remaja sebelum nanti actionnya para lakon dari Lenong Betawi Dewi Sinta. Oke, kita sambul dua. Bos Yoyo. Sebuah penghargaan buat saya, narik dulu bos. Ayo depan, ayo depan. Kayaknya dunia ini milik kita berempat. Yang lain pada nonton. Pada ngontrak. Ya. Ya kita berempat nih, yang lain pada nonton. Ada ya. Tanah tinggi, Bos Yoyo, jembatan papan. Kuaming mana Kuaming mau ke Asan, belum nyawer nih Kuaming mau ke Asan. Kalau kata Pak RT Aming, di sini si bola MC badannya nggak tinggi, mukanya kayak papan. Aming, Aming. Kalau tukang sado nama si Lia sayang. Tulislah surat di bawah bangku. Tidak jodoh koyoyo waktu di dunia. Tidak jodoh waktu di dunia. Di akhirat juga saya lah tunggu. Tidak jodoh ku Amin waktu di dunia sayang. Sudah di akhirat ku Hasan saya lah tunggu. Tidak jodoh kompak waktu di dunia. Kuasan, mana sawerannya Kuasan? Ya dia mah bos bang dari PSD. Tidak jodoh Kuasan. Oe bilang waktu-waktu di dunia Kuasan. Dia duduk Kuasan. Ya di akhirat juga Kuasan. Sayalah tunggu. Bajang-bajang. Numpang. Jangan lagi jalan melarat, jalanlah mati, Bang Bola saya ikuti. Ribu-ribu anak manjana. Turun di sawah bermakan padi. Turun di sawah bermakan padi. 10.000, aduh sayang. 10.000 dilarang jalan. Ya kalau jodoh boleh menjadi. Ayo, 10.000 kaya dilarang jangan. Ya kalau jodoh kapi boleh menjadi. Biruang ada koyoyo, gajah biruang saya. Kalau gajah mati koyong, ditanukan di. Dibuang ada kode ius, jangan dibuang. Dibuang ada, jangan dibuang. Sudahlah jadi darah dan daging. Dibuang ada koyus, jangan dibuang saya. Kalau sudah jadi koyus, mendarah daging. Dibuang ada koyus, jangan dibuang. Buset parah. Kalau sudahlah jadi koyus, saya bilang mendarah daging. Eh, Bos Badra, satu lagu lagi kita ya. Setelah itu kita ke remaja-remaja, kita ke Cente Manis. Yalah Badra orang Ius baru ngepel doang. Enggak ngeliat. Baik, Ong Aping, Bos Yoyo makasih. Kita ke Cente Manis. Hadirin, setelah Cente Manis kita persiapan menuju ke season ketiga, yaitu remaja ke remaja, sebelum kita naik ke acara keempat lakon dari Lenong Betawi Dewi Sinta. Baik, untuk Api Unjang, ini lagunya Cente Manis. Mengawali indahnya tahun baru hadirin 2024, mudah-mudahan dengan manis. Oke Bang Jaya, sukses Bang Jaya yang punya entertain. Kapan ngajak saya lagi? Bang Jaya, ya mudah-mudahan biar banyak job, banyak acaranya. Amin ya Bang Jaya. Oke, kita ke Cente Manis. Ya, baik. Kita menuju ke acara remaja ke remaja. Hadirin yang di depan jangan kaget kalau kre dibuka. Apakah yang ada di depan Anda remaja? Yang merasa nenek-nenek di tengah. Yang merasa nenek-nenek di tengah. Yang merasa yang masih merasa mak di tengah, mak di tengah, mak. Nih, remaja kan mak, remaja 72. Ayo, siap Bang Gobel? Satu lagi mana mic tadi? Ya, belum apa. Iya. Satu lagi. Sebentar. Mic-nya mana bos tadi? Satu. Bukan lu yang pada megang bocah. Iya. Oke. Ini nih. Baik. Hadirin, kita masuk ke acara yang ketiga. Remaja ke remaja. Jangan kaget, jangan bingung kalau krek kita buka apakah ini remaja? Berangkat buka ayam jago. Ini ngomong-ngomong orang Dadap sebelumnya saya mohon maaf, saya mau nanya doang. Emang ada masalah kalau duduk di sono? Gede banget pertanyaan saya ini sampai numpuk motor lewat aja sampai susah. Itu emang di sono susah no duduk di sono. Ono kosong nggak bakal diomelin sama RT Aming. Oh. Kan tetap aja ngelihat saya. Ayo bu, pindah bu. Itu ada yang ngejogrok di motor, ada yang berdiri, pegel. No, tempat bangku no udah disiapin. Ntar dulu saya lihat dulu. Emang ada jin di sono? Iya boleh duduk di sono. Ayo bu, pindah bu. Bu, pindah bu. Ngapa numpuk di situ? Ayo sini, pindah. Baik. Ya, tadi sudah kita hibur dengan tembang-tembang dari season pertama, season kedua. Kali ini kita menuju ke season yang ketiga, irama-irama. Ya, tentunya remaja ke remaja. Coba bu, ayo bu, pindah bu. Di sono mah mudah-mudahan dapat ya kue mah ada. Itu ibu haji ngapain sih takut di situ? Pindah. Ayo bu, pindah bu. Suruh pindah bu, jangan hahaha. Oke dah, baik. Kita naik ke irama. Tapi sebelum biduanita pendukung, saya akan bernyanyi dulu dengan teman saya. Ya, coba, Yul, sini Yul. Kita nyanyi lagu-lagu Betawi Bang Ben. Ya, kita kondangan aja kondangan karena sekarang musim hajat. Ya, biar pada sehat semua ya di sini. Yuli bersama Bo Yuli. Yul, ya. Kita ucapin dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum bu. Nah, cakep. Besok datang ke rumah RT minta hadiah. Iya, kita di sini kan menghibur. Iya betul. Ya, sebelum kita tampilin dua biduan untuk tampil, alangkah lebih baiknya Yuli temenin Bang Bola buat nyanyi dulu satu lagu. Oh, pembuka. Duel gitu? Iya, duel. Oh. Iya, dan hadirin untuk diketahui tanda-tanda orang senang perutnya gede. Gua mah senang. Jangan ngomong gede. Iya, masalahnya. Ini kita perudol kayak ke 10. Kayak gitu mah gua perutnya gede begini, alhamdulillah tanda-tanda orang senang nih perutnya gede. Kemarin diperiksa ke dokter cacingan. Kirain mah senang megang duit banyak gitu. Kita nyanyi yuk. Sebelum biduan saya tampilin. Boleh. Lagunya kondangan ah. Emang udah kondangan belum? Belum kayak Roy Aming. Belum. Di kondangan gope gede banget. Jangan kasih pulang. Ya, yuk ya. Kita ke kondangan. Dewi Sinta. Hey. Bang Bola, kita kondangan ke rumah RT Aming ya. Pok dari mana? Kondangan bang. Boleh ayah bertanya. Silakan. Sedikiranya kita berjalan seiring irama. Moga barunya apa kira saya demen. Oh jadi erunya. Dari mana? Kondangan. Boleh ayah bertanya? Silakan. Sedikiranya kita berjalan seiring irama. Moga bang dunya apa kira saya demen. Oh jadi nyerunya pakai negor sembarangan. Nah lo. Kok kembangnya jatuh. Bodoh mana? Boleh ayah oke. Ambil gidah. Kok bodinya bodoh. Masa? Boleh ayah anterin. Kembang jatuh di tanah, sayang aku bolong, bang bolang antir ke rumah, laki saya yang bawa bolong. Tobat deh kalau gitu, Bu. Makanya Ampun. bolang. Iya. Pok, dari mana? Apa bang? Boleh ayah bertanya. Boleh boleh. Sedikiranya kita berjalan seiring irama. Gong bang runya, apa kira aye demen, jadi ngerunya. Ada penari. Pok, kembangnya jatuh. Biarin aja. Boleh ayah pungutin. Pungut dah. Pok, bodinya botoh. Masa? Boleh ayah anterin. Bebe sawan neng. Kembang jatuh di tanah, sayang aku bolong, bang bolang antir ke rumah, babe saya yang bawa golong. Iya bang Baik. bolang. Terima kasih. Baik, di sini saya mau nanya ke ibu-ibu, kira-kira ada yang punya lagu nggak, Bu? Ah, urusan minta lagu ke saya gak usah pakai duit-duitan, Bu. Ngomong aja. Rungkat. Ya, sip. Kita pegang tuh. Yuli, lagu Iya. yang pertama Rungkat. Rungkat. Ah, siapa Iya. lagi yang punya lagu? Ayo lagu-lagu gratis bu. Minta Lagunya lagu. terbatas loh, cuman paling 4 biji. Nah lo, ayo. Setelah itu kita melihat lenong. Kedua, Kamelia. kedua Kamelia. Kedua Apa Kamelia. lagi? Ayo, Pertama Rungkat, kedua konsen Kamelia. Kamelia. Yang ketiga Janda Pirang. Ikan dalam Janda kolam. yang mana? Janda yang mana? Giginya dua. Nah lo. Janda Pirang. Ada nggak bu? Oke, baik. Yang Apa keempat, lagi? yang terakhir. Ikan dalam kolam. Ikan dalam kolam. Oh, udah sip ya. Oke ya. Oke. Berarti ada 4 lagu. Ini kan ada 4 biduan. Benar. Dua biduan dengan 2 lagu. Iya. Yang pertama tadi Rungkat. Rungkat, yang kedua Kamelia. Kamelia, yang ketiga Janda pirang. Janda Pirang, yang keempat Ikan dalam comberan. pinter loh. Oke dah, kalau begitu Yul, lu panggil biduannya. Siapa ya? Ya bersama Eva dengan Leo dulu. Ya, kita Yo. panggilkan bersama Miss Eva, Eva. dengan Lia. Leonita Akhil. C. C. Adik-adik, besok itu di rumah bilang lagunya Apa itu judulnya bang? Lagunya pertama Rungkat sama Ah, Kamelia lo ya tugas lo ya. Oh. Itu tadi judulnya lagunya ya. Ya. Belum apa-apa udah ketawa duluan. Pokoknya ntar di rumah nih pulang besok nih pagi-pagi. Ya. Ini yang punya lagunya siapa? Hah? Yang punya Rungkat. Rungkat dulu ya. Oke, buat yang punya depan semua di sana. Kayaknya masih silau belum kelihatan semua deh. Bos Ayung. Rungkat tentean kelangan kowe sing paling tak sayang, bondoku melayang tego tenang nangis tangisan. Rungkat tentean. Buat yang punya lagu ya, kasih. Stop mencintaimu gawe aku. Koko Alek yang punya Suradita, Bos Ayo. Mungkin aku terlalu. Mungkin asik. Aku terlalu cinta, aku Buat terlalu Empe. sayang, nganti pekran kroso dilarang. Pangajek, aku iku salah. Tarik Pe. Terlalu percaya mergo ning gawang rupa. Buat Empe. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu. Asik, asik. Kelangan kowe sing paling sayang, aku melayang tego tenang tangis-tangisan. Rukan tetean tresnaku tulus. Goyang nganti ra kroso dilarani. Pancen aku iku Bos Jengset. Terlalu percaya. Ojek nyawer dong. Bos Jengset. Saiki aku wis Jangan. Sini. Lalu goblok Bos Jengset. Rukan tetean gelangan gue sing paling sayang Pergoku melayang tego tenan. Tangis-tangisan. Rukan tetean tulusku mungkin jalan tapi cintai Berdiri. gawe aku Yang punya serpong. malu. Kok Didi nggak ada kok Didi? Habisin, Pe, habisin. Udah habis-habisan itu. Cimeri, cabut Cimeri. Oke, aku terlalu cinta, Cimeri. aku terlalu sayang hati, tak rasa dilarang. Pancen, aku iku salah, terlalu percaya mergo mung nyawang rumo. Saiki aku wis sadar, terlalu goblok mencintaimu. Rukan tetean. Gelangan gue sing paling tersayang. Mergoku melayang tego tenan. Tangis-tangisan. Rukan tetean. Tulusku mungkin dolanan. Stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Apa? Cimeri. Mungkin aku terlalu cinta, Aku terlalu sayang hati. Laroso dilarani. Pancen aku iku salah, terlalu percaya mako nyawang rupo. Saiki aku wis sadar, terlalu goblok mencintaimu. Bukan tetean, Cimeri. kelangan gue sing paling tak sayang, bondoku melayang tego tenan. Cimeri. Tangis-tangisan, bukan tetean. Tresno tulusku mung digo dolanan, stop mencintaimu gawe aku ngeluh. Stop mencintaimu gawe Tetean. ngeluh. Iya, satu tembang manis telah berlalu spesial buat yang punya Rungkat. Cici Mary yang punya Surdita, terima kasih Koko Alek. Ada siapa lagi tadi yang punya jelat berak? Api Pengan ada, Api Pengan. Saya nggak bisa nyamperin ini ke sini apa? Api Unjang, Ko Diding yang punya Serpong. Ayo merapat. Abi Acang. Iya. Oke, Bapak RT yang punya Kamelia. Kamelia. Iya masih, makasih. Bapak RT. Hidupku, hidupku, matiku, juga kematianmu. Bapak RT yang punya Suradita. Cici Mary, ayo temenin Pak RT. Oh, takkan ku biarkan yang berani mencobamu, kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Pak RT. Aku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Kamelia, Kamelia, Asik. Kamelia, Oleh. Kamelia. Hidupku, hidupku, matiku, juga kematianku. Bapak RT Suradita. Oleh temenin. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani mencobamu, kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Pak RT. Aku tak rela orang lain bila menyentuh Asik, asik. tubuhku, karena engkaulah suka dukaku. Kamelia, RT. Kamelia, Kamelia, Kamelia. Hidupku, RT Oda. matiku, Masih di bonus. juga kematianku. Bapak RT Oda. Asik, asik. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani Asik, asik. mencobamu, kan ku pertaruhkan RT Odang untukku. RT Odeng. Aku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Kamelia, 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 RT Odang, buat empe. Kamelia. Hidupku, hidupku, matiku, juga kematianku. Yang punya Suradita. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani mencobamu, kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. RT. Aku tak rela orang lain bila menyentuh Cici Mary. tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Kamelia, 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 Cabut empe. Kamelia. Koko bersamamu, kan ku pertaruhkan jiwa. Cici Mary, ya. Tak rela yang punya suara Dita bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku RT udah. Kamelia, Kamelia, RT udah. Kamelia, Kamelia, RT udah masih. Hidupku, hidupku, juga kematian. Koming, oh koming, asik asik. Oh, RT udah. takkan ku biarkan yang berani menjamahmu, kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Ku tak rela orang lain RT bila menyentuh tubuhmu, Asik asik. karena engkaulah suka duka. Terima kasih RT. Kamelia, Kamelia, Cici Mary. Kamelia, Kamelia, yang punya Suradita. Hidupku, hidupku, matiku juga kematian. Koming, asik asik. Tarik toko Aming. Oh, sungguh takkan ku biarkan orang lain menjamahmu, kan ku pertaruhkan jiwa. Kok api, Toko Aming. tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Kamelia koko ape, Kamelia, Asik. Papi. Kamelia, Kamelia. Kok Api. Hidupku, hidupku, Kok Api. matimu juga kematian. Asik. Koko Aping, habisin kok. Besok nyari lagi. Tukar lagi. Aping. Oh, sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamahmu, kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Lama banget. Tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka Masih, Koko Api. dukaku. Kamelia, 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 Kamelia. Hidupmu, hidupku, matimu juga kematianku. Terima kasih. Yang kasih Koko Aping. Cici, buat Mpe juga kembali ke Bang MC. Makasih buat Abil Abing. Ya, terima kasih Pak RW Karya. Terima kasih buat Pak RT Odang. Pak RT Odang. Iya, Mami Mary dari Suradita. Juga di sana salam bergabung buat Papitan Okli dari Maruga yang mau mencalonkan diri jadi anggota legislatif DPRD Tangerang Selatan dari Golkar nomor punggung 3. Terima kasih udah hadir. Buat Ali Bewok Channel ya, hadirin malam hari ini kita disorot oleh video shooting dari Ali Bewok Channel, siaran langsung. Bila mana Anda pengen ngeliat di HP langsung tuh klik Ali Bewok Channel. Nah, oke dah. Sukses buat Ali Bewok Channel. Oke, besok gua mau buka, mudah-mudahan be muka gue yang ganteng kelihatan. Iya. Lah kata emak gua mah orang ganteng. Lah kata orang mah tahu. Iya buat Abi Yoyan Ok, terima kasih selamat malam. Buat Papi Sijen, Abi Diding dari Serpong Lama, terima kasih. Buat Papi Odang Mimeri, buat Abi Ungut, Serpong Lama, buat Papi Cung Asyang, ya terima kasih. Buat Abi Kiwang dari Muncul, dari kawasan Perumpung, Abi Unjang, Abi Book, terima kasih Abi Book dari Pondok Aren, salam bergabung Abi Epengan, dan juga buat Abi Lim, Loa Lim Okbi. Oke dah, kita ke biduan yang kedua setelah dua lagu ini kita baru ke acara lakon Lenong Betawi. Ya, baik, saya panggil bersama biduanita Erna dengan siapa Erno? Epi. Erna dengan Epi. Erna. Oke, ntar Bang Badra saya yang manggil. Yuk bersama Erna dan Epi. Ayo sih. Udah, panggil. Baru gue mau panggil. Bersama Erna dan Evi. Buat adik-adik yang ada di Kampung Dadap, kalau keluar dia lagunya baru. Di towel-towel masih mereh-mereh. Udah. Udah Bang, bola udah. Ya tolong juga siapa-siapa buat orang Kampung Dadap. Iya. Janda pirang dulu berarti ya. Ya buat yang minta lagu, masih buat yang punya janda pirang ulang tahun juga ya. Buat yang punya depan juga. Kuda yang mana? Kuda mana Tuan Sinangi? Kuda yang putih, asik. Kuda yang putih di dalam kendang. Janda mana? Mana janda, mana janda? Janda mana? Duda. Tuan Senangi. Janda yang putih. Siapa janda bilang yang putih? Putih di dalam kandang. Janda mana? Janda mana Tuhan senangi? Masih buat PRT. Janda yang putih. Janda yang Kakak putih, Agus. Berambut Mami sayang. Janda pirang. Masih musim janda pirang. Masih buat Untuk saya Saya nggak pirang, hijau doang. Kuda yang mana, Tuhan senangi. Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Tuhan senangi. Janda yang putih berambut panjang. Janda mana Tuhan senangi. Asik apa ini? Janda yang putih berambut pirang. Bapak Badli. Bang Badli temennya mana lagi nih? Naik sepeda, mati lampunya. Jalan terus, kapan sampainya? Bapak Li. Kucing kurus masih di papan. Bapak Li. Papan di bawah, papan di bawah dari Marunda. Badan kurus bukan makan. Kurus mikirin si janda muda. Badan kurus bukan tak makan. Kurus mikirin si janda muda. Bos Pati, habisin. Asik, asik. Habisin bos. Besok udah habis. Ada apa di Kramat Angke? Sayur bayam, aye tumisi. Jimat apa, Bang Padli pakai. Siang dan malam, saya tangisi. Jimat apa, Bang Padli pakai. Siang dan malam, saya tangisi. Asik buat yang punya. Abang cabut lagi. Kue bolu, kue rengginang. Roti-roti dalam senampang. Dari dulu sudah ku bilang. Setengah hati si buat apa. Dari dulu sudah ku bilang. Setengah hati si buat apa. Papi. Asik Papi. Terima kasih Bos Fadli. Udah, ya kembali. Dangdan mah 3 jam tampil cuma 1 ya nggak apa-apa ya Er ya. Ya, baik hadirin karena udah malam, udah jam 10 di sini yang mau di sini yang mau pengen lihat lenong udah pada mulai ngantuk, kita mulai aja. Lu sih narik kerek nggak bilang-bilang, kepala gua sampai putus. Ya, baik hadirin, untuk acara remaja ke remaja kita cukupkan.